Yn y ffilmder yma, hoffwn i rannu gwybodaeth bwysig gyda chi am eich dosbarthiadau. Ar ddechrau'ch cwrs, byddwch chi'n derbyn 2 beth oddi wrth eich tiwtor i'ch helpu chi gynllunio eich dysgu. Yr un cyntaf fydd y cynllun gwaith. Bydd hwn yn dangos i chi beth byddwch chi'n gwneud o wers i wers drwy'r flwyddyn. Bydd e'n ddefnyddiol i chi pan fod rhaid i chi golli gwersi, fel ydych chi'n gallu gweld pa unedau ydych chi wedi colli. Ac yn ail, mwyn llwyddo i ddysgu Cymraeg, mae'n bwysig i chi ymarfer eich Cymraeg tu allan i'r dosbarth. Felly bydd eich tiwtor yn trafod syniadau gyda chi am sut ydych chi'n gallu ymarfer a mwynhau defnyddio eich Cymraeg. Mae hyn yn gallu cynnwys pob math o bethau, gweithgareddau dysgu anffurfiol, gwrando ar y radio, gwylio S4C ac yn y blaen. Edrychwch allan am ein dyddiadur misol sy'n llawn syniadau. Dyn ni'n gallu cynnig cefnogaeth i ddysgwyr a byddai'n elwa o gael help ychwanegol yn y dosbarth. Mewn dosbarthiadau ar-lein a wyneb yn wyneb. Dyn ni hefyd yn cefnogi ein tiwtoriaid i ddatblygu strategaethau dysgu cynwysedig. Pan ydych chi'n cofrestru neu'n dechrau'ch cwrs, os oes gyda chi unrhyw anghenion ychwanegol, rhowch wybod fel ein bod ni'n gallu sicrhau eich bod chi'n cael y profiad dysgu gorau posib gyda ni. Wrth i chi weithio trwy'r cwrs, mae gyda chi'r cyfle i gwblhau gwaith cartref ar ddiwedd pob uned. Mae rhain yn dasgau syml sy'n eich galluogi i adolygu beth ydych chi wedi dysgu yn y dosbarthiadau ac i sicrhau eich bod chi wedi deall y gwaith. Wedyn, mae roi'r gwaith cartref i'ch tiwtor i'w facio yn bwysig, fel bod eich tiwtor yn gallu monitro eich cynnydd ac yn gallu cynnig help llaw lle bo angen. Bod e'n bwysig eich bod chi'n mynychu cymaint o ddosbarthiadau a phosib, peidiwch â phoeni os oes rhaid i chi golli ambell i wers. Mae llawer o adnoddau gwych i'ch help i chi ddal lan, a bydd eich tiwtoriaid wastad yna i roi help llaw i chi. Beth arall sy'n werth gwybod yw, mae croeso mawr i chi drosglwyddo i gwrs arall. Falle eich bod yn teimlo nad yw cyflymder y cwrs yn iawn i chi, neu ydych chi'n meddwl bydd y amser gwahanol o'r dydd yn eich siwtio chi'n well. Os felly, cysylltwch â'r tîm a bydden nhw'n hapus i'ch helpu dod o hyd i gwrs sy'n fwy addas i chi. Mae'n bosib bydd rhywun yn dod i ymweld â'ch dosbarth o dro i dro, i arsylwi eich tiwtor yn dysgu. Dyw'r ymwelwyr ddim yna i arsylwi dysgwyr. Fodd bynnag, bydd rheolwyr ac arolygwyr yn edrych ar eich cynnydd a bydden nhw'n siarad â chi am tua 4 awr o'r wers. Hoffwn i ofyn yn garedig i chi am eich cydweithrediad â hyn, gan fod y broses yn gwarantu sicrwydd ansawdd a gwellhad parhaus. Diolch yn fawr i chi am wylio. Mae croeso mawr i chi gysylltu â ni os oes gyda chi unrhyw gwestiynau o gwbl. Hwyl am y tro!